Kapado siapo? Wa ahlihi, kapado keluarga, anak dan betul tu. Kalau Mamat kini, ya. Tapi ndak sadon. Lai banyak yo nan elok. Ya. Ah, ndak ado ke kami dah. Kan nan jantan nyo ado lah manyoal model ko, bo. Ndak buliah kalah dah tu. Ndak buliah kalah. Yo, ndak ado ke kami, mah. Ndak ado ke kami manantar bini kami dah, ya. Kami agiah makan taruih nyo, kami balian baju taruih nyo, kan tu. Apo baju bini wang, batua lah baju bini kami. Pakai barang ameh bini wang, batua lah bini kami. Pai ka pasa bini wang, pasa lah bini kami. Nan tangguang jawab suami tu indak itu doh. Iyo, iyo. Kalau itu tu, la ilaha illallah. Indak itu doh. Makan, minum, pakaian, ndak itu doh. Ndak itu doh. Nan tangguang jawab batin, tangguang jawab, apo lai? Batin jo. Lahir jo batin, ya. Yang tangguang jawab lahir, batua. Makan, pakaian, tampek tingga. Itu namonyo tangguang jawab lahir. Itu pun bisuak indak dituntuik doh. Kalau suami lah bausaho, lah baniat baiak, ndak tacapai doh, ndak dituntuik suami doh yang barurusan untuak lahir ko tadi. Tapi urusan nan untuak tangguang jawab batin, ado nan salah paham. Mohon maaf, baribu maaf. Ado salah paham. Katonyo tangguang jawab batin tu, mohon maaf. Ya, hanyo sekadar suami isteri, katonyo tu nan tangguang jawab batin. Salah. Apo nan tangguang jawab batin suami tu? Nan tangguang jawab batin suami tu, bagaimano akhlak bininyo, bagaimano akidah bininyo, bagaimano amal bininyo, bagaimano caro bininyo, lai taat dak kapado Allah. Iko utang panuah mutlak 100% adolah utang suami. Tu utangnyo. Nan dimukasuik khairukum khairukum wa ahlihi tadi tu. Bini dak sumbayang dikecekan, diaja. Bini dak puaso, diaja. Tu nyo, bini dak tutuik aurat, dak pakai jilbab, kecekan. Akolah nan suami yang batangguang jawab dunia akhir. Tapi kalau dak nan sagalo ko dah, Bapak Ibu, tabedo kami. Nah, apo tabedonyo kami ko? Kalau seorang suami dak malakukan yang iko tadi, sumbayang bini dak nyo suruah, dak nyo aja, dak nyo contohan, puaso batua juo, baco Quran batua juo, indak ado urusan ibadah nan nyo tegur bininyo saketek alah juo doh, ataupun anaknyo, Nabi mangatokan, "Rijalun dayyus." Berarti suami tu gelarnyo dayus. La yadkhulul jannata rijalun dayus. Tak akan mancium bau sarugo kami ko lah, kami ko lah. Kalau dayus, mano dayus? Dak cemburu mancaliak bininyo dak sumbayang. Dak cemburu mancaliak bininyo buka aurat. Apo pun karajo bininyo, dak nyo cemburui dek nyo doh. Iko dayus namonyo, kato Nabi. La yadkhulul jannata rijalun dayus. Lai paham ko? Lah sanang ati sa. Lah sanang ati sa. Iyo nyo batapuak tu dak mau sabalah tangan no. Nah, matilah si Khadijah, istri yang paling disayang, mangko Nabi awak katiko itu sarek dirundung kerusuhan, ya, karano duo sakaligus urang yang baliau sayangi, yang baliau cintai, itu maningga pado tahun itu. Nah, pado tahun itu maningganyo. Mangko tujuan yang kaduo Isra Mi'raj ko adolah untuk manghibur Nabi. Ha? Ka mano dibawa hibur? Mangko dalam parjalanannyo nanti, tu kok basabu di Bapak Ibu, kok mangaji ko yo abih aia dek. Alun ado malangkah Nabi, salangkah juo alun ado lai lah. Inilah dari 10. Tabedo lah. Nah, jadi, setelah maningga istri, baliau di mano duduak sinan bamanuang, nasi dimakan raso sakam, aia diminum raso duri, pangana ka urang yang dicintai sajo, badan lah kuruih tingga jangek, pamaluik turang, dak ado nan maurus lai. Ya, urang nan maneror, maneror taruih, nan Abu Lahab tadi. Nan manggasak taruih, diteror di mano Nabi awak ado. Nah, pado saat itu, ka mano tampek ka mangadu dek ambo lai, kato Nabi, kito mancapek saketek, mangko larilah Nabi awak ka rumah anaknyo Fatimah. Pai ka rumah Fatimah, Nabi awak takajuik, dikatuak pintu, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Dibukak pintu dek Fatimah, dicaliak, "Oi, ayahanda. Oi, Rasulullah, apo kok model ko bana badan ayah? Kok lah sakuruih ko? Apo yang tarjadi, ayah?" Dicaritoan Nabi awak, masuak ka rumah Fatimah. Tarnyato, Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, dunsanak ambo, Nabi kito manuju rumah Fatimah, tarnyato urang ko lah sudah rapek, kan awak baco tadi tu, lah sudah rapek DPR-nyo malam ka-27 tu. Siapo nan rapek DPR-nyo? Adolah anggotanyo basarato tantaranyo, yaitu paman baliau yang namonyo Abu Lahab. Ampek Abu, tigo ampek. Abu Lahab, Abu Talib tu lain lo mah. Yo Abu Lahab, Abu Jahal, Abu Sofyan, Abu Qatadah, ampek. Ampek Abu Bakar. Ako nan paliang parah mamusuhi baliau basarato tantaranyo. Rapek samalam tu nyo. Rapeknyo apo? Nyo buek kasapakat. Awak kini ko kecek kalian, apo rancana awak lai, apo rancana awak ka Muhammad lai? Sabab ndak ado ka manolongnyo lai, paman lah mati, bininyo ndak ado lai. Akhirnyo apo mupakat awak? Tarnyato, Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, pado malam itu dibuek undiang yang sapakat inyo basamo. Apo undiangnyo? Nyo akan bisuak pagi tu akan mambunuah Nabi Muhammad. Nan Abu Bampek tadi masiang-masiang sanjato nan nyo baok. Abu Jahal mambaok tombak. Abu Jahal, Abu Jahil nyo tu, iyo, mah. Abu Lahab mambaok padang, pisau ladiang panjang. Abu Qatadah mambaok tali. Ya. Di jado mambaok sanjata sado tujuannyo, asa dapek Nabi Muhammad, ka nyo cincang, ka nyo bunuah, kan itu? Wah, tarnyato subuah tu, nan Nabi awak dak ado di rumah baliau lai, lah pai ka rumah Fatimah. Nah, dicari ka rumah Nabi, ndak ado di situ. Ndak ado di situ. Mangko tarnyato, mohon maaf Bapak Ibu, manembak ambo ndak baju laman, malantiang ambo ndak baju tampuak doh. Tarnyato, kanapo kok dukun, mohon maaf, kanapo kok dukun diponis dalam agamo Islam ko, diponis yang namonyo dukun, dukun mah, mano dukun? Nan bakawan jo setan ubili tu, itu dukun. Tarnyato nan dukun, mako dihukumlah dalam Islam ko, yang dukun ko perbuatannyo syirik. Kanapo? Tarnyato Abu Jahal nan ampek ko tadi, bakarajo samonyo dengan dukun. Dek karano Nabi Muhammad ndak ado, ditarawanglah ka dek dukun. Dukun, "Ya, Abu Jahal, tolong caliak Muhammad lah, di mano ni Muhammad ni?" Oh, lah ditarawanglah ka dek dukun. Lah ditanuang-tanuang ka dek dukun. Apo nan kecek dukun basobok dek nyo? Ndak lo malesek doh. Ah, kini Muhammad tu kecek kalian, nyo lah tibo di anaknyo, di rumah anaknyo, rumah Fatimah. Iyo, tapek, kecek dukun ko tadi, tapek. Ah, mako ditujulah ari ka manarang tu, barangkeklah urang tadi sadoe. Abu Jahal, Abu Qatadah, Abu Sofyan, Abu Lahab, basoto rombong tentaranya barangkek manuju rumah Fatimah. Tetapi ternyato, oh, ternyato, Bapak dan Ibu, kehendak Abu Jahal babeda, kehendak Abu Thalib babeda, kehendak Abu Lahab babeda, ternyato kehendak Allah babeda daripado kehendak urang tu. Ya, babeda. Apo bedanyo? Ternyato di saat Nabi kito di rumah Fatimah, datang bisikan dari malaikat, "Oi Muhammad, Abu Jahal manuju kamari, Muhammad. Ansu-ansu lah turun di siko." Pamitlah Nabi kito ka Fatimah, takajuik Fatimah, "Oh ya, apo kok ka pai lo, Ayah? Ya, bialah ambo maurus Ayah. Bialah ambo maambiak Ayah." Baso awak mah. "Apo kok ka pai lo, Ayah? Ka mano Ayah ka pai? Siapo nan ka maurus Ayah?" Turunlah Nabi awak, "Oh nak, oh si buah ati ko, amuahlah Ayah di siko di tampek kau, ya, tetapi ado hal besar yang akan terjadi kalau Ayah tetap di rumah engkau ko. Engkau dak akan tega mancaliak doh. Agiahlah izinlah Ayah untuk turun dari rumah engkau." Ah, turunlah Nabi awak. Nah, turun Nabi awak, ternyato basobok samo jo pai ka Dusun Tangah, tibo di Bukik Lubuk Bayu. Di situ urang ko basalisiah. Kan ndak ado jalan lain doh, ciek tu jalannyo. Nan Muhammad madok kamari, nan rombongan Abu Jahal madok ka situ. Ndak nampak. Apolah kalau Allah yang berkehendak. Basalisiah jalan urang. Tibo di rumah Fatimah, oh, digador, ditokok lah pintu. "Oi, Fatimah!" Nan kecek Abu Thalib. Ya, nan kecek Abu Thalib tadi. "Fatimah!" Yo, kecek Abu Thalib, Abu Lahab. Ya, Abu Lahab. Oh. Ah, bukaklah pintu dek Fatimah. Ah, Fatimah samo jo ayah, lemah lembut, dak pernah marah. Lah jaleh urang manokok pintunyo sarupo itu kancang, eh? Dak pakai salam doh kok Nabi tadi. "Assalamualaikum," kato Nabi. Ya, kalau Abu Thalib? Kalau Abu Lahab tadi? Ndak ado doh, ya, nyo gedor lah. Ah, iko pelajaran pesan moral di awak apo, Bapak Ibu? Nah, iko pasan moral di awak, naiak ka rumah siapo pun, tarmasuk rumah kito sandiri, diharuskan kito mangucapkan salam. Yang ndak baco salam tadi siapo? Abu Lahab. Berarti kok ado urang nan naiak ka rumah urang ndak pakai salam doh. Berarti Nah, barangkeklah Nabi awak basobok di simpang jalan, di tangah jalan, ndak tahu Abu Lahab. Tibo di katuk. "Mano ayah kau nyo, Fatimah?" "Oi, Pak, ayah ambo sabanta turun lu, Pak. Sabanta ko turun lu, Pak, ah." "Ka mano ayah kau pai?" "Ndak tantu dek ambo doh, Pak. Baliau pamit di rumah ko, hanyo turun di rumah ko. Tujuan ndak disabuik ayah ambo doh." Lansuang mangarutu sakali, lansuang manyumpah Abu Lahab sakali. Apo nan katonyo? "Yo santiang sihir Muhammad ko. Awak tibo di siko nyo ndak ado doh." Ha, nyo kecek lah Nabi Muhammad punyo sihir, eh, dek Abu Lahab tadi. Cek punyo sihir, eh. Baik, bau dukun dek, Kun. Ya Abu Lahab, kalau Kun. Alah, pai lah dukun tadi ke. Apo tu? Tolong caliaklah Muhammad tadi ka mano pai. Oi, lah baiyo lo lah. Dukun tadi. Yo. Oi. Lah tibonyo Muhammad ko, lah malam ari. Lah tibonyo Muhammad ko di umah etek e, Abu Lahab ah. Dak ado nyo di umahnyo doh, tapi ka umah etek e pai e. Ah, siapo namo etek e tu? Hah? Lupo. Tarnyato Nabi awak, Bapak Ibu, turun dari rumah anak baliau tadi, sudah basobok jo Abu Lahab, baliau basimpang jalan manuju rumah Umi Ani. Umi Ani tu etek dek baliau. Tibo iko tu, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," kato Umi Ani, buka pintu. Takajuik. "Weh, ang Muhammad, mangapo ang bakaliaran malam-malam ko? Ka mano ang malam-malam ko? Beko basobok ang dek urang kafir, basobok ang dek Abu Lahab, basobok ang beko dek Abu Jahal, ang nyo bunuah dek ayong. Kalau ang lah mati, Muhammad, akan sampai di siko agamo ko nyo, Muhammad. Nah, masuak nak, masuak." Di tarnyato anak pancau ko dak kini doh. Anak pancau tahu jo bako dak kini doh, dicontoh dek Nabi Muhammad. Jadi nan anak ko tibo di rumah bako e, nyo tarimo dengan baiak. Samo nyo manganggap jo anaknyo, atu nan bako dulu. Kok bako kini? Nampak anak ko mangis tu deh. Ya. Ya. Ah, masuaklah nak, masuaklah. Masuak ya, masuak. Masuaklah Nabi awak. Masuak Nabi awak tibo di rumah, tarnyato dari pagi tadi nyo kaja ka dek siapo tu, ka dek Abu Lahab tu, dari pagi tadi, tarnyato lah lewat wakatu Isya, kalau wakatu kini, baru tibo di rumah Umi Ani tadi. Aco apo Nabi awak lelah jo panek dek bajalan. Bukan pakai kandaraan, tapi jalan gunuang didaki, lurah dituruni. Panek lah Nabi awak. Di dalam parjalanan ndak ado basobok jo urang lah. Kok kini awak bajalan ka sini, basobok jo urang, tibo di siko, basobok jo kadai, kok litak dapek bali nasi. Kok Awi dapek mali aia? Nan Nabi ternyato ndak. Tibo di rumah Umi Ani ko tadi, lah jam 8 lah kiro-kiro wakatu awak kini, yo ndak saketek lai. Paruik lah litak, Awi lah tibo, apo nan kecek Umi Ani? Mat, ka babuek nan kopi po, Mat? Ah, ndak usah lah, Tek. Ayolah, malam ko ka mano lo cari kopi. Ha. Ah, ndak tu lah, ka babuek teh talua apo? Ah, ndak paralu doh, Tek. Atau apo nyo? Ah, kok lai ado aia putiah bah, kayaknyo. Ha, diadoan lah aia putiah dek Umi Ani, dicaliak anak ko tadi memang lah auih bana. Sahari tadi, jak pagi tadi dak minum doh. Diadoan aia putiah ka dek eteknyo, tapi wakatu tu kan Aqua model ko kan lu ado lah dah. Aia ditampek e, dicerek kan itu. Ha, diadoan lah aia ko tadi dek eteknyo ka baliau, baliau ambiak lah aia ko tadi. Nah, diambiak aia ko tadi, ha, model ko kadek lah batutuik. Nah, dibuka. Iyo memang lah auih bana baliau dek bajalan tadi. Nah, alah, lah minum lah. Ya. Baliau minum, sabalun baliau minum, nan Nabi awak dak panah lengah, dak panah lupo mambaco bismillah. Apo ka model tu lah, ya? Karano kato baliau Nabi tu, "Kullu zibanin la yubda'u bi bismillah wa huwa qata'ah." Barang sesuatu kalau dak kalian mulai dengan bismillah doh, terputus rahmat Allah. Lai ka namo duo gantang nasi masuak ka dalam paruik, kalau dak baco bismillah makannyo doh, dak ka barkah nyo tibo dalam ko doh, putus rahmat Allah. Di Nabi awak dak panah lupo baco bismillah. Ambo contohan, bismillahirrahmanirrahim. Ah, lah sudah Nabi awak minum, auih lah lapeh, paruik lah kanyang. Apo kecek etek lah, Man? Nah, tu dah, Man. Ang lah latiah jak tadi, Man. Lalok lah ang di kamar etek. Etek lalok di lua jo apak ang. Ang lalok kamar etek. Beko kok tibo urang kafir, beko bialah etek yang mangko, bialah etek yang mangurus, ang tanang lalok. Nah, Nabi awak patuah, jak di ketek Nabi dak pernah mambangkang kapado siapo pun, disuruah pai, ditagan baranti. Ah, masuaklah Nabi awak ka kamar eteknyo, lalok di situ. Iyo badan lah latiah bana, dak lamo tibo dalam lalok. Tarnyato, Bapak Ibu, tarnyato Nabi kito lalok, dek karano dukun tadi mangecek Nabi tibo di rumah Umi Ani, tarnyato nan Abu Lahab jo Abu, ah, yo, Abu Lahab, Abu Jahal, nan Abu nomor ampek tadi jo tantaranyo, lah tibo lo di laman rumah Umi Ani. Oh, tibo di situ. Ah, tibo di situ, batulak-tulakan untuak mangatuak pintu Umi Ani. Ya, disuruah. Nyo tantaranyo kan baampek tadi tu. Aponyo? Kepalanyo kan baampek. Abu Lahab, Abu Sofyan, Abu Qatadah, Abu Jahal, kan baampek. Nyo suruah tantaranyo mambukak pintu Umi Ani, ndak ado nan talok surang lai. Disuruah Abu Lahab, ndak iyo talok. Ndak ado nan barani doh, bagak banyak kironyo. Disuruah Abu Jahal, oh, ndak talok dek den doh je. Beko salah-salah bukak, salah-salah katuak, beko Muhammad tu pandeka, bang. Patah pinggang den beko je. Tanyato bagak banyak ni. Lah tarakhir, basuo dukun tadi lai. Dukun tadi, dukun gadang tadi. Basuo lah dukun tadi muka. Haram yo talok. Ndak talok surang lai doh. Mangatuak pintu Umi Ani tadi, ha. Ka maimbau Muhammad turun, ndak ado nan talok surang juo. Samo-samo gadang sarawa kironyo, otak gadang. Wak nak mambunuah urang tu lah jaleh, urang situ ndak talok masuak kito. Dek dak ado nan talok surang lai juo, tarnyato dek badan lah panek lo, ya. Nan diburu payah, nan mamburu payah. Nan diburu Nabi awak tanyo payah, lah lalok dalam kamar, lalok lamak nyo. Nan diburu tanyato, tanyato lah payah lo. Dek karano badan lah payah, ado tu dah. Kalau dak ado nan talok, dek awak sorang lah ajo mambukak pintu Umi Ani tu dah. Awak buek sapakat lai. Apo sapakat tu? Awak tunggu Muhammad tu di bawah. Ang tunggu muko janjang tu. Ako tunggu muko jandela ko, ambo nunggu siko ah. Asa nampak mamak tu turun beko, tangkok kaki e, kobek sakali. Nan kecek inyo. Nah, tu nan kecek inyo. Tarnyato, Bapak Ibu, rencananyo babeda jo rencana Allah, babeda. Babeda. Tarnyato, setelah nyo lalok Nabi kito nan si bawah tadi, rombong si Abu Jahal tadi lah lalok lo sado dek badan lah panek, mangko dipanggialah Jibril oleh Allah Subhanahu. "Ya Jibril." "Ya, ya Allah." "Siko lo, siko." Madaplah Jibril kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Ado apo, ya Allah?" "Ndak batua doh, Jibril. Kini ado namonyo, hamba ambo namonyo Muhammad. Nyo sadang sadiah bana, sadang tarancam bana, urang kafir maintai nyo. Ah, kini ang turun mah ka bawah. Turun ang ka bumi, tolong japuik Muhammad tu dek ang. Nan partamo, baoknyo Muhammad tu dek ang main ka sarugo, main ka narako. Lah, setelah itu, baoknyo pai manamui ambo." Nan kato Allah pasan kapado Jibril. "Tapi sabalun tu, ang ka baa dulu ka sarugo narako, mah. Suah Muhammad tu ka dibaok ka situ." Ah, nan Jibril ko memang patuah. Ya. Turunlah Jibril tadi. Turun di Jibril dari pamit kapado Allah, turunlah Jibril untuk manuju sarugo. Ah, malayok ni, kato Jibril tadi turun, tabang jak di ateh. Tibo sarugo. Bah! Inggok di sarugo. Tibo di sarugo tadi, dikatok pintu sarugo. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Dibukaklah pintu ka dek malaikat. Pado pintu sarugo siapo? Ridwan, ya? Oi, takajuik nyo. "Eh, Jibril. Engkau mah?" "Yo." "Ado apo, Jibril?" "Ah, ko Ridwan, ah. Ambo dapek pasan dari Allah." "Apo tu?" "Pado malam kini, sabanta lai, yang namonyo Muhammad kekasih Allah akan ambo baok kamari." "Itu apo pasan Allah tadi tu?" "Tugas ang," kato Allah, "tolong barasiahan saluruahnyo, hias saluruahnyo sarugo ko, ha? Dan bukak saluruahnyo pintu sarugo ko, hias sarugo ko sarancak-rancaknyo, ikuik jo bidadari sarugo, tolong suruahnyo mamakai rancak-rancak." Badak tabau saketek, lip gak merah, biru saketek. Ha, pakai baju gamis. Ha. Apo tu ya, apo tu Jibril? Karano sabanta lai Muhammad ka ambo baok kamari. Ah, iyolah, kalau baitu kecek kau iyolah. Ah, pamit di situ, nan Jibril manuju narako. Singgah lo ka narako, dikantuak, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Eh, engkau Jibril?" "Yo." "Apo ado apo?" "Ambo baok pasan dari Allah." "Apo tu?" "Kato Allah kapado engkau, pasan Allah ko, ambo sabanta lai ka mambaok Muhammad kamari." "Atau apo pasan baliau?" "Tolong engkau tutuik saluruahnyo pintu narako, dan engkau matikan saluruahnyo api nan ado dalam narako tu." Ah, kok itu iyolah. Ah, kiro-kiro apo pasan moralnyo untuak awak? Tu kok ambo sabuik tadi, urang Isra Mi'raj, inyo lai sehat, inyo lai dak sakik, inyo lai di umah, ndak ado halangannyo doh, lai tadanga dek nyo, dak pai nyo doh, indak lo nyo doh, dak lo, apo namo ko, dikecek badoso ndak, tetapi inyo rugi gadang. Apo rugi gadangnyo? Pelajaran di awak singgah ka sarugo tadi tarnyato sasuai dengan pasan Allah, Bapak dan Ibu. Malam Isra Mi'raj Nabi Muhammad itu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu tarnyato sasuai dengan pasan Allah tadi. Tolong dibuka seluruhnyo pintu sarugo. Berarti pado malam kini, Bapak dan Ibu, peluang besar untuk kito yang hadir dengan ikhlas di siko. Tarnyato malam kini, di sampiang tadi Raudatul Jannah, tarnyato ditambah ciek lai. Berarti urang nan hadir pado malam kini, insya Allah tabuka pintu sarugo dan tatutuik pintu narako. Karano malam Isra Mi'raj itu, Allah mamarintahkan kapado Malik, matikan api narako, tutuik sagalonyo lubang yang ado di dalam narako. Berarti, insya Allah, Bapak Ibu, urang yang dengan ikhlas hadir pado malam kini, insya Allah tatutuik pintu narako. Rugi ndak kalau ndak pai, Pak? Rugi ndak kalau ndak pai? Rugi gadang kalau ndak pai. Ah, setelah itu, turunlah Jibril tadi langsuang lai. Baputa-puta Jibril tadi mancari. Baputa-puta Jibril tadi mancari. Dak tantu alamatnyo Muhammad antah di mano-mano. Dak tantu. Lah panek dek marandah, lah panek dek manukiak, lah mandatah ge, lah maleriang ge, dek tabang Jibril tadi, ndak basobok antah di manonyo Muhammad. Langsuang baliak kapada Allah. Batanyo kapado Allah, "Yalah ya Tuhan." "Apo tu, Jibril?" "Lah pueh ambo, lah panek dek tabang ka ateh ka bawah, malayok panek malayok, lah manukiak je tadi, ya Allah." "Atu apo?" "Ndak basobok dek ambo Muhammad tu antah di manonyo." "Ndak sobok dah, ndak?" "Ndak." "Apo dia tu?" Dipanggia Jibril oleh Allah ka hadapan Allah, diagiah alamatnyo oleh Allah. Ah, siko anu juo. Caliak angko. Caliak angko. Angko lah nampak dak angko? Ternyato, Bapak dan Ibu, Nabi Muhammad lalok di umah mianik di ateh bumi, ternyato cahayonyo manambuih langik nan kato. Ah, contoh Nabi Muhammad dulu tu, ah. Contoh nan Muhammad dulu tu, macam itu nan laki Khadijah dulu tu. Ah, laki kini lah nan mana tahu. Urang lain rumah sakit kan. Karano Nabi Muhammad itu nurun ala nur. Laloknyo di bumi, Bu. Tambus dek nyo atok rumah mianik, tambus tujuah lampih langik, tambus dek nyo. Ako kato Allah. Ah, caliak ang ko. Ang turuik se ko ka bawah, ah. Awak sobuak ang jo Muhammad tu beko. Ya. Aco tu bana Nabi Muhammad tu, Bu, ah. Aka yo rugi awak tu. Rugi gadang awak kalau ndak cinta, ndak peduli, ndak sayang, wujud sayang tu ko lah model malam kini ko awak. Ah, kalau itu kato engkau, iyolah, iyolah. Ah, turun liak. Nyo turuik sajo nan cayo model lansir ko tadi. Wah, turuik taruih. Manukiak se lai, ndak belok-belok doh. Kok tadi kan nyo puta-puta cari. Ndak sobok, manukiak se. Pak! Ha, inggok di ateh umah mianik tadi. Tapi angkek tu lah doh, tak seng lah doh. Ya, jago atok seng tu ndak ado tiko itu lah. Ah, inggok di ateh umah mianik tadi, dibukak atok dek Jibril, caliak dek nyo. Nampaklah Nabi awak sadang lalok lamak, ternyato, oh, ternyato, iyo memang nan cahayo tadi, iyo barasal dari mangeliang-ngeliang Jibril. La ilaha illallah. Cuy, ko bana Muhammad, katonyo, ang tibo di siko cahayo ang sampai ka langik nan katujuah, mangeliang Jibril mancaliak. Mangeliang. Turun Jibril ka situ, diambiak Nabi awak, sasuai dengan pasan Allah tadi. Diambiak Nabi awak, dibaok turun ka ateh. Ka ateh dibaok turun. Biaso turun ka mano? Ka bawah. Iko ndak ka bawah doh, ka ateh. Yakin apo indak ka ateh? Yakin apo indak? Ka ateh Nabi awak dibaok turun dek Jibril. Ndak ka bawah doh. Kalau biaso di mano-mano, di rumah sajik, di rumah pribadi, di rumah sekolah, di mano pun yang namonyo turun tu adolah ka bawah. Iyo, bawah, saudara. Iko ka ateh Bapak Ibu dibaok turun dek Jibril. Nah, kanapa kok dibaok turun ka ateh? Ha, iko maknanyo kok ambo sabuik tadi, apo pun parjalanan Muhammad tu, ado iktibar di awak sado, eh. Ado palajaran di awak sado, eh. Kanapa kok Muhammad dibaok turun ka ateh, ndak ka bawah doh? Ternyato, al-Islamu yu'lu yu'la alaih. Islam nan ka paliang tinggi darajatnyo, mangko Muhammad ka mambaok Islam, dibaok turunnyo ka, ndak ka bawah. Sabab Muhammad ko ka mambaok Islam. Islam ko yang tertinggi, mangko ka ateh dibaok turun. Dibaok malayang-layang, malayang-layang dek Jibril tadi. Setelah baok malayang-malayang, ditengok jam. Tanyato ari jam 11 baru. Takana pasan Tuhan tadi. Pasan Allah kapado Jibril tadi, "Tolong ang baok Muhammad ka ateh ko, ha." Lah, nan partamo sakali, jan sampai ado urang yang tahu, ndak buliah tahu urang surang ajo doh. Yang kaduo, pasan Allah ko tadi, lewat daripado jam 12. Berarti lewat tangah, kaitu mah lah tu jam lewat kan, lewat tangah malam. Dicaliak jam ibaratnyo, kiro ari jam 11 baru. Berarti alun sasuai dengan perintah Allah lai. Dilapianlah Nabi awak dek Jibril tadi. Dilapian, tatagak Nabi awak di laman rumah Umi Anik tadi. Tatagak di situ. Tagak di situ nyalang mato Nabi awak, binguang caliak kanan, caliak kiri, ka muko jo ka lakang. Tadi awak dalam kamar. Tanyato mato dibukak, lah tibo di bawah, tibo tangah laman. Ha, dicaliak, nampaklah Nabi awak sadang binguang tangah laman tadi. Di saat itu, nampaklah kadek yang sadang runo paman baliau. Hamzah surang, sudah tu, pabisan lo surang. Sadang runo, sadang manjago Nabi Muhammad tu, nampaklah dari jauah. Ah, diimbaulah, "Oi Muhammad, mangapo malam-malam ko bakaluyuran juo lai?" Itu nan nampak tu Abu Jahal manunggu ang. Tarnyato Abu Jahal tadi samo jo tantaranyo lah angau kadek lalok. Dak tantu so Nabi ko lah tagak tangah laman, dak tantu doh. Nah, awak dak tahu doh. Tanyato tu lah modelnyo. Kalau lah Allah ko tadi yang berkehendak, ndak ado yang mustahil bagi Allah doh. Nah, dibaoklah kadek Hamzah jo Ja'far. Ja'far ko kan pabisan baliau. Dibaoklah Hamzah, Hamzah jo Ja'far, dibaoklah Nabi awak, "Amat, siko, Mat. Pai tampek kami." Ah, dibaoklah Nabi awak ka Hijir Ismail. Lalok di situ. Nah, diulang lalok situ liak. Lalok di situ batigo urang. Nah, ambo contoh nah. Ah, bisuak liak nak jan lupo jo awak lai. Ko Nabi Muhammad contoh, eh. Nah, iko Hamzah paman baliau, ah, di siko Ja'far saudara baliau. Nah, dilatakan Nabi awak di tangah-tangah. Nan si Hamzah madok ka Nabi, nan si Ja'far madok ka Nabi. Nan si Hamzah malatakan pawonyo ka Nabi, nan si Ja'far mamangku Nabi. Iko apo tujuannyo? Kalau tibo urang kafir mereko, indak jan digaduah-gaduah Muhammad, kami dulu. Dipangkulah kadek Nabi. Dilatakan pawo Hamzah ka ateh pawo Nabi, Nabi manyalantang, nan si Ja'far madok lo ka situ, mati nyo pangku Nabi ko dek baduo. Setelah urang ko lalok baliak, dicaliak jam Jibril tadi, cek lai. Oh, lah jam 1 ari. Ha, turun baliak Jibril. Nampaklah Nabi awak sadang lalok. Baa caro, eh? Nan Nabi dipangku. Nan kato Allah, jan buliah ado urang tahu surang juo ang mambaok Muhammad tu. Ha, kan itu. Tarnyato, kadek Jibril tadi bapasuanlah. Baambiak Nabi awak tu lambek-lambek, sadang nyo pangku dek Hamzah, nyo pangku dek Ja'far, ditarek lambek-lambek. Cak, dapek Nabi awak. Nan kaki si Hamzah tagantuang dak turun ka bumi dah. Nan tangan si Ja'far mandeko. Sampailah baliak Nabi dari Isra Mi'raj, baru turun tangan urang tu. Kanapo ko dak diturunkan oleh Allah? Kalau diturunkan kakinyo, pastinyo ka ilang Muhammad dak ado lai. Kalau diturunkan tangan Ja'far baitu juo, pastinyo cari Muhammad. Mangko tagantuanglah sampai setelah Nabi turun baliak, baru tangan jo kaki urang ko turun. Nyo baok Nabi awak, awak pacapek se lai. Nyo baok Nabi awak dek Jibril ka talaga Zam-Zam. Apo gunonyo? Untuk di apo? Untuk dibeda. Kok pacapek lai mah? Ha, dibaoklah di Nabi awak ka pinggir talaga Zam-Zam, dibedah dek Jibril katiko itu. Ha, ambo patanyoan ciek lai, mudah-mudahan dapek, mudah-mudahan dapek. Kiro-kiro bedah itu bedah nan ka barapo dado Nabi awak? Ha. Dibedah nan ka barapo dado Nabi awak katiko itu, waktu kan Isra Mi'raj tu? Ha. Nah. Mangko ambo baco tadi, apo pun yang terjadi kapado Muhammad, pelajaran untuk awak bagi manusia yang mau mengambil pelajaran. Badah nan ka baraponyo tu, Buya? Badah nan kalimo kali. Itu bedah terakhir. Limo kali. Apo kok sampai limo kali lah, Buya? Ha, nyo kan ado sado tu tujuannyo. Kanapo kok sampai limo kali? Partamo sakali rukun Islam limo, kali nan kaduo solat limo wakatu. Badah nan kalimo kali. Dibedah dado Nabi awak, setelah dibedah dek Jibril katiko itu, diambiak sagumpal darah, dibuang sagumpal darah, apo ka dibada lo, ya? Kotor po Nabi awak tu dado, eh. Banyak doso po? Indak, jawabannyo. Nabi kito maksum, saketek pun ndak badoso dari ketek. Kanapo kok dibadah, Buya? Partamo sakali kok dibadah dado Nabi awak tarakhir, karano Nabi akan manghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi apo nyo untuak awak, Buya? Mangko kito dianjurkan, wajib hukumnyo, katiko kito akan manghadap Allah, diwajibkan untuak mambarasiahan. Baa po caro barasiahan, Buya? Babadah lah po? Jan mamanau ambo. Jan. Jan dibadah lai. Mamanau. Atu baa po caronyo? Ambiaklah uduak limo kali sahari, ka solat ambiaklah uduak. Memang syariat tangan nan dibasuah, muko nan dibasuah, kaki nan dibasuah, tapi makrifatnyo hati nan Kanapo hati disuci, Buya? Karano solat adolah as-salatu mi'rajul mu'minin, solat mi'rajnyo urang, berarti urang basolat akan bajumpa dengan Allah Subhanahu, samo jo Nabi tadi. Karano ka mahadap Allah, dibarasiahan ati baliau. Diambiak sagumpal darah, dikaluaan sagumpal darah oleh Jibril, dibuang, dibarasiahan. Setelah dibarasiahan, diambiak duo mangkuak, duo cambuang bakso, cambuang bakso. Ha, diambiak. Kato Allah, "Tolong masuakan iko dek ang, Jibril. Ganti nan ang campakan tadi, muah. Ang campakan ciek, ganti jo nan anam ko. Masuakan ka dado Muhammad tu dek ang." "Iyo, ya Allah." Diambiak mangkuak ciek dek Jibril, ampek isi e. Diambiak mangkuak ciek lai, duo isi e. Dimasuakan ka dek Jibril ka hati yang sudah dicuci, hati Nabi awak dimasuakan ka dalam tu baliak. Anam macam. Ha. Dimasuakan ka situ. Untuak modal Nabi kito manghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhir kiro nan anam tu apo nyo, Bo? Ha? Sabana dek maleh manjawek, eh. Magak satiok tahun wak mangaji Isra Mi'raj, dak ka mungkin dak ka tasimpan, dah kan? Tiok tahun. Ado rukun iman dak, ya? Ha. Anam tadi. Kalau dibawakan ka paramalan kito kini, memang rukun, tetapi yang dimasukkan ka situ bukan itu. Yang ampek macam, partamo sakali iman, nan kaduo Islam, nan katigo tauhid, nan kaampek makrifat. Nan duo apo nyo, ya? Nan partamo hikmah, nan kaduo sabar. Setelah dimasuakan tu, makonyo Nabi awak sabarnyo luar dihujat, dicaci, dimaki, dimusuhi, dilempar. Ya, nan Nabi dak pernah mambaleh kejahatan dengan Nah, dimasuakan nan anam tadi ka situ, dimasuakan ampek dulu, sudah tu dimasuakan duo. Setelah dimasuakan, awak pacapek salai, ditutuik pulo baliak. Sudah dibadah tadi oleh Jibril, ditutuik baliak. Partanyaan ciek lai, jo apo kiro-kiro Jibril mamadahnyo? Apokah jo pisau kartel? Apokah jo dodos? Ha, tu kiro, jo apo dibadah? Jagau pisau lun ado katiko tu lai. Jua ladiang lun ado lai. Ha, jo apo? Ambo yakin dan pacayo, bapak dan ibu, pamilih ambo, dunsanak ambo bukan tidak dapek, cuma dek maleh manjawek. Ya. Tapi walaupun ndak dapek, walaupun maleh manjawek, bialah. Dek ambo ndak banyak mangecek, bialah ambo kecek dah lai. Dia nak copek baju, eh. Nah, jo apo dibadah, jo apo ditutuik? Dibadah dek Jibril, diadokan tunjuaknyo dek Jibril ka dado Nabi Muhammad, dituruik jo tunjuak ka bawah, sambia mangucapkan, "La ilaha Jo apo badah? Jo tu. Syariatnyo tunjuak, tetapi nan mambadah bukan tunjuak, tetapi kulimah apo thayyib, apo namonyo? La ilaha. Tabadah deknyo. Tabadah. Hanyo jo tunjuak tu, baco la ilaha illallah, lansuang babadah dado Nabi awak. Jo tu lo batutuik baliak. Ditutuiklah baliak, diadokan talapak tangan dek Jibril ka situ, contoh, eh. Ha, dibaco deknyo, la ilaha. Ah, co itu kalau la ilaha illallah Jibril. Samo co itu, babadah dado urang dek nyo. Kalau itu la ilaha nyo, kiro-kiro kalau la ilaha illallah awak kini, lai ado satajam tu. Kanapo kok babedanyo, Buya, tamasuak la ilaha illallah urang nan mangecek ko baitu yo? Kanapo kok model itu, Buya? La ilaha illallah Jibril itu, inyo batua-batua urangnyo jujur kapado Allah, batua-batua parbuatannyo kapado Allah. Tatapi kalau la ilaha illallah awak kini, kanapo nyo kok dak manalok? Kanapo nyo kok dak mustajab? Karano la ilaha illallah nyo satangah muncuangnyo manyabuik la ilaha illallah, hatinyo lapeh ka Solok ten. Nyo baco la ilaha illallah siko, hati tibo di Solok ten. Ha, lampau laro ke lai. Apolagi kalau tampek urang mangaji, ambo acok bana tu. Pabilo ambo dak manjadi imam nah, ha, dak jadi imam tu acok bana tu. Apolagi mangaji tu kali tujuah, 40. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Urang labiah ayam mangaji 40, tanyato di mukonyo ketek sainye. La ilaha. Ah, di mano lo la ilaha illallah ka paguno? Muncuang mangucap. Nyo nan sabananyo, apo, iqrar bil lisan, tasdik bil qalbi. Diucapkan di muluik, diikuti dia. Ah, ko ndak lah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Babegau cek mato tu. Di mano la ilaha illallah ka sampai? Kalau Jibril ndak. Ah, tu di bawah, tan mah, ado namo itu, tu lah di bawah. Kan kalau sikon salah dah. Apolagi dapek lah tantangnyo tu, panabi lah, iyo mah, iyo. Kawan dapek pa, iyo. Dak ado aman saketek lah. Iyo. Iyo mah, iyo. Ya, babeliang macam tu. Nah. Ah, dibuka, dikatuik jo tu leh. La ilaha. Setelah ditutuik baliak, diagiah jimat. Karano Nabi akan mangarungi laut lapeh, akan bajalan namonyo Isra. Berarti Isra ko perjalanan jauah. Apo ka diagiah lah jimat Nabi tu, ya? Apo takuik ka calako? Ndak. Allah tu di mano Muhammad itu ado, tatapi iko palajaran dek awak. Apo jimatnyo, Buya? Ndak igu jimat itam doh. Ndak banang poncono doh. Ndak ciek urang manitik doh. Jan salah paham tu. Nah, itu jimat tu jimat siriak tu. Kalau igu timah itam, banang poncono, ciek urang manitik. Ha, tu tu. Tu ndak buliah tu dah. Itu syirik tu. Aku jimatnyo ndak tu doh. Setelah ditutuik la ilaha illallah, diagiah stempel ka dek Jibril perintah Allah. Agiah jimat dek Jibril. Pak, lakek di situ namonyo khataman nubuwah. Apo lo guno dek awak, Buya? Apo lo Buya sabuik tu? Tu kok ambo sabuik tadi mah. Nah, apo lo guno dek awak kok Buya sabuik tu? Kato ulama, kato Nabi, barang siapo yang manghafal khataman nubuwah ko, yang mangamalkannyo dengan ikhlas, dengan mangharap ridho Allah, insya Allah, kalau belum jangkanyo calako, akan diselamatkan ka mano pun oleh Allah Subhanahu. Tu lah. Tu gunonyo, bukan ndak paguno, paguno. Tapi mudah-mudahan dek bapak nan ibu nan hadir malam kini, insya Allah lah hafal dek awak sado. Nyo dak ayat dah, nyo namonyo khataman nubuwah. Itu stempel tu mereknyo itu yang, itu tulisannyo tu stempel sebelah situ. Di pungguang Nabi tu, kan timbul tu dagiang timbul. Dagiang bisa dibaco, baitu, dagiang bisa dibaco. Tu no khataman nubuwah tadi. Kato ulama, kato para guru-guru, yang lah diamalkan, yang lah dipakai, ya, di urang dengan mengharapkan ridho Allah Subhanahu wa Taala. Contoh, mohon maaf, ibu-ibu, contoh, ya. Ka pai ka Padang Aro, manyalang turun di rumah no, dibaco tu dulu. Manyalang turun di janjang, baco tu dulu gak sakali. Barangkeklah. Insya Allah, mudah-mudahan. Ah, berarti tu kalau awak maamal tu dak ka mati yo, ya. Eh, nan mati tu dak urusan awak tu doh. Cuman insya Allah akan dihindarkan oleh Allah dari sagalo mara bahaya. Kecuali kalau memang itulah takdir. Kalau yang takdir dak bisa berubah, tapi nasib bisa dirubah dengan doa. Jan salah paham, yang dak bisa dirubah tu takdir, itu mutlak. Tapi kalau nasib bisa dirubah. Jo apo rubahnyo? Jo doa. Nah, sudah distempel, lah distempel, ah, berarti Nabi kito akan melakukan Isra. Subhanallazi asra bi'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa, iko 1230 kilometer. Ako nan ka ditampuah Nabi lah. Jauah. Nah, dek karano ka bajalan jauah, tantu dak ka mungkin ka bajalan kaki doh. Mangko turunlah, mangko tabanglah Jibril ka sarugo. Kanapo Jibril ka sarugo? Pai manyapuik burak. Kanapo kok burak, Buya? Fortuner lun ado katiko tu lai. Avanza lun juo. Apo lai Ranger? Lun ado lai. Ha. Ah, mangko yang dijapuik ka sarugo sabagai kendaraan adolah, pailah Jibril ka sarugo. Tibo di sarugo, nampaklah Jibril saekor burak tamanuang surang manyandiri. Tapi herannyo Jibril ko tadi, kanapo kok burak sikuak ko babeda pado nan lain? Urang gapuak-gapuak, bulunyo barasiah-barasiah, lurih-lurih. Badan gapuak, nan burak nan sikuak ko tarnyato kuruih tingga jangek pamaluik tu, tulang, bulu kusuik, bantuak ayam maoram, ciik mato sagadang tanju. Ha, pailah Jibril ka situ, ditanyo, "Oi, burak, apo kok babeda ang pado nan lain tu, burak? Urang gapuak-gapuak sado, ang kuruih model iko, tamakan di asoi ang ko tu." Iyo. Indak, indak ado tamakan di asoi tu, apo kok kuruih model iko, ang? Ah, lai tantu dek ang dak, Jibril? Lai tantu dek ang dak panyabab ambo kuruih sarupo ko? Ah, dibukak kaniang dek. Ka dek burak tadi, kaniang burak, ko mancontoh ambo mah. Alah nampak dak ko? Dicaliak ka dek Jibril. Dicaliak, tabukak kaniang burak, tarnyato di situ tartulis, "La ilaha illallah Muhammadur Rasul." Kalau nan la ilaha illallah ko, Jibril, lah tantu di ambo siapo Allah tu. Tatapi nan Muhammad Rasulullah ndak tantu di ambo sampai kini doh. Ndak ka mungkin manusia tu ndak mulia, namonyo digandiang oleh Allah dengan namonyo. Ajo ko ambo tadagak, Jibril lah. Mangko badan ambo kuruih sarupo ko, ndak makan asoi ge doh. Kato Jibril tadi. Tarnyato burak nan iko, Bapak Ibu, parnah dipakai dek Ibrahim dulu hijrah ka Madinah. Turun Ibrahim dari burak tu, dikecekan ka dek Ibrahim kapado burak. Tarnyato tarekam. Cubo bayang, burak samaso Nabi Ibrahim, barapo generasi sampai ka Nabi Muhammad. Cubo bayang. Nah, tarnyato lah dikecekan Ibrahim. Burak, ang suatu saat nanti akan mangandarai, akan mambaok urang yang namonyo Muhammad, adolah seorang nabi akhir zaman. Lah dikecekan dek Ibrahim dulu. Samaso Nabi Ibrahim. Ah, kok iyo dek tu ang kuruih, eh? Kok iyo dek tu ang taragak, burak? Anda baitu doh. Ah, basege-sege ang lai. Basiap-siap lah ang lai. Apo tu? Awak ka barangkek kini, ah, ka mano cek ang? Ka pai ka tampek urang tamerek di kaniang ang tu, ah. Tasabuik sarupo itu, apo bantuaknyo balon diambuih. Gadang lah. Ah, bantuak tu lah badan burak tadi kabang. Kabang, gadang, gapuak langsuang sakali. Bulunyo nan bantuak ayam awam tadi, ancak diciduk sakali. Nan cirik mato tadi bakalapian, ndak ado cirik mato tadi lai. Woi, girang tak tabado, sanang ati dak tabado-bado. Malampek-malampeknyo, dek sanang ati ka basobok jo urang nan lah nyo rinduan salamo ko. Dak tantu samo jo dak sadar diri nyo lai. Malompek, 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 nyo malompek, malompek. Dak tahu doh, tarnyato lah tibo di adapan Nabi Muhammad. Nyo malompek, malompek iyo, diariak gadang ka dek Jibril. "Oi, burak!" Tajago urang lolok. Kato Jibril, dia, "Eh, apo Jibril? Indak bamato ang, Pak? Indak mancaliak ang, Pak, burak?" Kato Jibril. "Apo tu?" "Itu di muko ang tu, ah, di muko ang tu, ah. Urang yang ka ang baok tu, yang rinduan salamo ko, yang Muhammad tu, tu di muko ang." Tarnyato burak ko lah tibo di muko Nabi Muhammad, tapi nyo malompek-lompek model tu jo lai, mangko diariak lah dek Jibril tadi. Pas Jibril mangatokan itu Muhammad, lansuang burak ko tadi manaku ka bumi, turun tangannyo lansuang sakali. Indak mancabuik burak ko dari bumi sabalun disuruah dek Nabi Muhammad. Aco tu bana hormatnyo. Burak. Burak tu manusia apo hewan? Sakali aiak tanang.